Mayibongwe bangcwele, ndibulisa ootata nomama, abantu abatsha abazalwa nodadewethu enkosini. Ndiyanibulisa bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Emva kwexesha elide ndigqibela ungena bazalwane. Nguye uProfethi Bafazini lona bazalwane. Hayi bazalwane, ndithi mandinixelele ukuthi hayi sesaya enkonzweni engqushwa. Sikhonze kakuhle kakhulu, sihambe kakuhle. UYesu ezibonakalisa ukuthi unguYesu wasithwala. Bazalwane, ndinobufakazi ngalo Yesu namhlanje bantwana bakaThixo. Ndinobufakazi obutsha ngalo Yesu Kristu waseNazaretha bazalwane. Kulaa veki yokuvulwa kwezikolo, ideyithi kwakuyi-20 ngoMgqibelo uba ndikhumbula kakuhle. Umntwana wam oka-2008 oyintombazana onguAndisa waxuthwa ifowuni bazalwane kwenye ilali apha. Ifowuni ekuthiwa yi-iPhone, Apple phone. Wayeyithengelwe ndim ngo-Okthobha kulaa nyaka ka-2022. Uyithengelwe ndim le iPhone. Uyixuthiwe ke ngoku lo mntana le iPhone ngaloo Mgqibelo lowo ebusuku. So bazalwane, ndaba buhlungu ngeyona ndlela because laa fowuni iduru leya bazalwane and ayikho emashopini. Funeka uba uyayithenga uyazi ukuthi uyithenga online. So ndayithenga online laa fowuni yalaa mntana. And ke ngolo mntanam ndambona ukuthi iyamhlukumeza le nto yale fowuni, iyamhlukumeza nasesikolweni uzawuphazamiseka. So umthandazo wam ke bazalwane, bendithandaza ndimbuza uThixo, Thixo uthe ndiyimboni yebandla. So akukho nto endingayiboniyo. Anditsho uba abantwana bethu barayithi xa behamba kwiindawo esingabathumanga kuzo ebusuku, kodwa ke Yesu uthe ndiyimboni. Kutheni le nto ndingazuyibona ifowuni yomntanam ukuba iphi, ithathwe ngubani? So imboni kaloku Thixo ibona yonke into, and nawe ke Yesu ndiyakwazi ukuthi utyhila yonke into ngam. So ifowuni yomntanam kutheni ndingazuyibona uba iphi? So ndithandaze bazalwane, intliziyo yam ibuhlungu ndisithi Thixo ndicela ufake uvalo ebantwini abaxuthe ifowuni yomntanam, babemgalela ispreyi gani bazalwane apha emlonyeni. Njengoba bazalwane ndithetha nani ngoku ndigqiba uvasa ndiphume emanzini. Xa ndiphume emanzini ndizawuya emsebenzini ndibona abafana abathathu besiza apha kwam bazalwane. Hayi ndiqonda ukuthi mandikhaleze ke benxiba ivesti abaphezulu, mandikhaleze ke ndivale ndinxibe msinyane ndizomamela abafana bathini. Abafana andibazi nokubazi, andibazi noba ngabeyiphi indawo, kodwa bazichazela uba ngabaphi. Bazise loo fowuni bazalwane ngoku, bayizisile loo fowuni iyi-iPhone yomntanam. Bayizisile bazondinika esandleni ifowuni yomntana wam eyayixuthwe nge-20 yalaa veki kakuvulwa khona izikolo. So baze nayo, bayibuyisile le fowuni le ikhona. So ndithi mandingqine bantwana bakaThixo, uzibonakalisa ukuthi uYesu wethu uthembekile, uYesu wethu akajabuli sidonsa nzima. Ngoba bendisitsho ke mna kuYesu ndithi ndiyazi Yesu andibaqhubi abantwana bam uba mabahambe baye endaweni ezikakuzukisiyo, kodwa ke Thixo nam laa nto iyandichaphazela because laa mali iphume kum leyana. So uYesu wam ke bazalwane uzibonakalise, kwaye nasemthandazweni wam bendisithi Yesu ndicela ubafake uvalo abantu abathatha ifowuni yomntanam bayibuyise. Bazalwane njengoba ndithetha nani, nantsi ifowuni yomntanam ndiyifake etshajini egameni likaYesu, amen.